Улуу муора улаҕалаах, аллар муора арыннаах, дэбилийэр муора тэллэхтээх, сүүрэр муора сүрүннээх, турар хайа тулалаах, сытар хайа сыҥаһалаах, киэҥ сыһыы киэргэллээх, от үрэх оһуордаах, араҕас буор олохтоох, уолан көҕүрээбэт ыраас сүлүүдэ уулаах, охтон бараммат уһун дьыллаах мастаах, ойоҕолоон тахсар уһун сырал күннээх, катаан киирэр килбиэ маҥан ыйдаах. Орто Аан дойду олохсуйбута эбитэ үһү, ол дойду улай оройугар килиэр киинигэр туруйа кыыл чонойо-чонойо көтө, тулатын булбатах тууттарыытта толоонноох кытал кыыл кынтайа-кыттайа көтөн кытыытын булбатах кылбаарта кырдаллаах ат сылгыны арҕаһыттан охсуллар ача күөх оттоох, бэттиэмэ күөх сирэмнээх, үрдүк киһини өттүгүнэн охсуллар үкэр күөх оттоох, бэттиэмэ күөх сирэмнээх. Тоҕус күннүк сиртэн туналыйан көстөр, аҕыс күннүк сиртэн арылыйан көстөр, ортотунан томтойбут, кытыытынан бысхайбыт аарыма аан чалларыма эбэ хотун диэн ааттаах алаас айыллан үөскээбитэ эбитэ үһү. Бу манна аарыма баҕана буолан аатыран, тойон өһүөтэ буолан туругуран, суон дурдата буолан сураҕыран, урааҥхай аймаҕы ууһатан үс саханы үөскэтэн Мойбор дьолуо оҕонньор аҕалаах, Кыйдам кыыдан эмээхсин ийэлээх, эттэ тэбиик мохсоҕол эдьиийдээх, тойон тоҕус тойон өксөкү убайдаах, күөнү көҕөччөрөттөөх, күүстээх уохтаах күн эрэли күннээн көрүүлээн олорбуттара эбитэ үһү. Кини диэтэх киһи үрүҥ ньуура үтүө сэбэрэтэ хайдах эбит диэтэххэ, тойон тиит курдук туруору уҥуохтаах, бүлтүгүр сарыннаах, бысталаабыт тиит курдук быччыҥнаах, хастаабыт тиит курдук харыылаах, суллаабыт тиит курдук сотолоох, эрилкэй харахтаах, нарым сыыллаҕас муруннаах, нарым уостаах, көнө тиистээх, куудралаах баттахтаах, модьу моһуоннаах, быһый быһыылаах, күүстээх-уохтаах, күн эрэли күннээн көрүүлээн олорбута эбитэ үһү. Биирдэ биһиги киһибит күрүүлүүр күн ортотун саҕана күөхтээх сүөһүлэрин сүүмэрдээн сүүрдэн иһэн сүүскэ биэрэр хаамтаран иһэн хабарҕатын быһар, дьиэтигэр таһааран ньиргиэр хаан оһоҕор үтэ-үтэ лөбүлэтэн салла-салла сардьыгыната сарбынньахтаах сандала остуолугар бүгүл саҕаны өрөһөлөөн үтүлүк саҕаны өрөһөлөөн бэргэһэ саҕалар бэллэрэҥнэтэн илин астара кэрэмэстийбит. Ийэлээх аатын кытта үтүлүк саҕалары өрөһөлөөн, бэргэһэ саҕалары бэллэрэҥнэтэн, аһаан-сиэн алларыҥната олордо. Ол олордоҕуна эмискэ таһырдьа уллуҥаны аннынан ньиргийэр ууну-тыаны улаҕытынан уораһыйар кыһыл оҕо саҥата таата, баччыр оҕо саҥата барылаата. Уолуйан соһуйан ойон тахсан көрбүттэрэ, аал кудук мас аннынан төрөөбүтүнэн кыһыл оҕо ытаан-соҥоон сытар эбит. Биһиги киһибит сүүрэн тиийэн, дьиэтигэр таһааран дьилбэгэр ууран, киис тириитинэн тэлгийэн, эһэ уорҕатынан эрийэн, үс хос үрүстээл таас үгэҕэр утутан кэбистэ. Маныаха ийэлээх аҕата ытаан-соҥоон аймана турдулар: «Дьааһы-аһы, буһу-аһы, дьааһы-буһу, буһу-уһулуһу суоруһун оҕонньор, уулаһа хаһан уоһалаһа уоһат саһадаҕа тыыннаах оһоҕо буолаһан кубулунаһан орто дойдуга түстэҕэ Дьэ аһыл-дьаһархай бөҕө аһаҥнаһатаҕа үһүлүгэр бөҕө үһүтүрүйдэҕэ оһоҕуһубут күһүн эрэли оһобургу уоххун кыылаһаҥын киһилээҕэ. Диэн эймэһийэ турдулар.